Bekta est. Ya o ruspî nîkena. Ruspî qalta. Mi rê vana kîrayê zam kena. Ez peya da xo de to ser kêrê. Hek dana nêna, na ki dana mi rê. Hanîya zaf ze xo de derg kêrê. Kîrayî. Ma ay ra vana ez ki ya kîrayê rê zam kena, göt verana qalta. Sanki stebî çirkana xo girote, heqe işte, heqe dana nêr. Na ki xo sas kena, göt verana o ruspî. Ma nî orte mete vazena, pepuge sera nînan de vende ro. Nîya orte onî kîma ma ra qesey kena. Sultan Xidir or ya Xidir nîya zaf zeçana xo nîya der be der kê, anîya pirnikana xo ra gonî bêrê. Ya asmê Xizirê Heqî, ha? Ez hînî vana. Ya or ya Xidir er Mustafa Sarı Saltık. Ez hînî vana. Nîya na zewtana mi ber ro gosê to Heqo, Heqo ti leyî de meverde Heqo. Ez nîskîna vacî, qay qelbê min esto, tansiyonê mi esto. Zêr zikimê axuyê to bo, ha. Sebîyo tama ki mordemem, cigera mi 700 milyon kira ço. Ahu, götveran cor ra vendena ha, cor ra. Nîye bela sima bidero ha. Yo, yo, rejim.